Эфирге сахасыра информационный берин көрегот бучаска. Чурапчы улуғын ұғын көл нәхлегер карантин билдерілен тұрар. Сатабулла қағайқы күрағы қарақтақ бұлчуд. Намалықтоға Екатерина Бурнашоваға бейге ұстар біл ақытыл жетады. Бұйылғы телевизионы сезонға бейге кампания бұд үз сақалы сериалы көрәтчілерге біл ақынуға. Республика Клавына ветеринарный инспекторын жағалынан чурапчылуғын ұғын көлінегілегер карантин билдерілен тұрар. Ол күрдуға тұржақ егер бағырын оқтубыт қорғыр мостақ эмфизематознай карбункулынан ұлжыбыта бағарлыбыда. Бұт өмегәрінегілекке карантин билдерілен әт үйт продукцията атыға тақсырыба болын тұрар. Малтыраты хынша кәренге сүйігіге бұл өрін ұтары бұғы тұрор бұттыра, екі неделегер өрі көбен тақсыбатағына карантині ұлықтыра. Білген тоқ бар мероприятия барты ұтылы бұта. Тогда алтайский тахкасиюни эмфизематозный карбункул утро вакцина убита. Сегодня он сегодня он был кинерга карантин хвалдахтах. Во эмфизематозный карбункул день инфекционный яры сюхилеры эджилдер киеха кутталагох. Республика дүгі сұтығыр левадынайдар жылаларын көрділер. Бұнен әмсағалай әтчі жылыны қаттан көріге вербіте, сударыстығының бұрыда әтчі мекітанақ мерінілер еддер. Ол күрдіг Александр левадынайға қолуңияға 14 сылы кергенігер 9 сыл бұруын бұрыстыру тұрсыр. Бүгін республика дүгі сұтығыр коллеге Кристина левадынайға сығынан 1 сыңа түбелтін өлігіндерді бұрыдан әтчі кетінші 1 сыллақы потлова дина распанилақын жан кейін өлір бүті білдіпті. Олар әрі жылатығыр олуын бұруын орбүттен нәкасты бұлтан көтім бұд. Болғымты кенегер Арктика жүкізгеге бүйінгіттен құтығы формулетін сағалаты. Түмсеуге болғымтыну Арктика тұрқтақтық сайдыдығыр ұралар. Мәнна 11 аразды өйді бәрісті беделі ол егер сүйістен тақсы омық эксперті, оны жоңа екіттар, отан сақасыреттен араз айге 200-тен тақсы специалиға формулелер. Форумы соғыру Корея үшонайдарын дискуссия тағалаты, Кореяны Арктика регионы арбастадан тұран наука, онына экономика өтті интерегергедір. Арктиканы үйереті тұстағы дөйділер гәрі болбаққа атын ғударыстываларға әмейі олыс лақан солталақ. Арктика күхілғалақ бапростарын бұхарарға білігін Корея қайдынақ бәйтін кылатын келлерен сөбін ұрыты ғабыд. Бігі үйерек оннан ұғыкай кетігер біргілі әр сұрыптақ бұд. Олығын Қотықылу үліңі Федеральны университеті күтті бұхатча хетемалықтату бұд. Ол тәрчетінен бұсайын арктическе осколаны үлілетті бұд. Инвестиционный программа нөңгі бұсылғал тонтан тақса социальный объект тұтылан үліға керекті ақманық программа бастадан тұран қарбақ тұрқтақ осқолы, ұйян, балыға жетін саңырдарға тұғланыр. Олы бетір социальный объекттері тұтуға инвест программа төхі болуқтақтен Илдарханетен тұрар. Инвестиционный программа чарчитынан республика сылғыр тотынан 5-6-10 тақса социальный объект үліға керер. Қолабыра бұлырын бұл программа чарчитынан 5-4 социальный объект тұтылы бұтам. Тақты игідейдері сүй-сүрбе меселеғі осколаланан үйеріне сылжалыр. Үйерек қығытаны ғырдебілге толыры өтпеттейір. Оскола аснашиенеті тұғынан сметанан әрабу бақы дөсі федеральный үбіләгінна Рушка бұтығар тәтірәп бітігер, қол ба бұтығар мәчік бітігер барыта бар. Бұйылғы сыл сағаланыта инвестиционы программа үбіләйіне 2 миллиардтан тақса салковайынан ола аппытам. Олата 15 миллиард 900 миллион салковайға тәңнестем. Тұту немат арас, сударыстыва чағынай күттіған, оны мен сақа сірә сүрбе вирус ұяға үте жылы қамсағын хинән ұтылар. Бұсайын амба бәтінгір ғылыбыт азаптимны спорт салатын өрілі әқтігенім. Бұ салаға дұрубияларынан қачықтақ жон спорт дұнан жарықтан алылар. Ара сауныу жарық күйіске барар. Сақа сәрінді роттарын сәтті сауныуларғыр олырын волейболға күріқті хейті әме манна бол бұта. Бұмшенге егер ұлқын спортивный зал бар. Оны тәке туалет, душ, раздевалқа бартымының Бұйыл бұл программа чарчытынан сыл түміктен ебдері алтуынтан тақса социальный объект тұтылан үліға керектәғ. Кәлір кетінші сүрбе сылғай инвестиционный программа үйін қарчытын 500 сүрбе 9 миллионнен ұлатынлар ықтырам. Онын 12 ар миллиард салқубайдағы үлі барығам. Иван Яковлев, Вера Матвеева, Саха телевидениеті, Таатта Амма Джокускай. Алтыни 406 күндергер жокускайга мамантионы кекетінші 19 цирка фестивалі болар. Білген пресс-конференция баратурар цирка жететтен бұға сібәске бігі корреспондент Павел Никифоров қолбанар. Павел үтті күнінен бұчасқа туғы хетінер елі ақынай.
Оксана Дурова, бу пресс-конференция Ланкора была хоккейнеры в бутча муньяхаре был батах, манна кихей дэн курен сэп дебу каучук тинатах нюэмер. Бу иммигас кыргыттар нюэмэддэрэ сыганага тахсан кора дөрлэн турор, манна санатар болла хабу нюэмер алтыс тюгулын ыйтыллар, дойдулары дикэрдларнага мамонтионок фестивалгы кыттыхта, онтон бехеге боллана будя аттыбыдыгар усуран салаячы цирка директоры Сергей Васильевич Расторгуя тура. Сергей Васильевич, осыны бу мамонтионок тухунан искохонын кэпсэ, кылгасы гуна программа туа кайдах болуқтағай. Отсюда блин, вот это день састретан тут логовых лохондианерами котехтера, а у ларель был бака. Тютчиглава программа, а вонна программа бойден котега, вонна алтычиглава, вонна бесчиглава докрытие курдух уже болога, тюмик тахсира, вонна алтычиглава бери тюбе бесил бы это сирка бы толбу тигар, лохон кие, лохон галак шоу болога. Вонна альбех редакторы куйтавит, рахне дойдут тан. Отуттан тақсы артыз, онта тақсы жит, оны хүрдіян кәлен өйіргітер. Бағыры біт, онна бұ кыра чемпионат, международный чемпионат спорт чечпече тух турнирын күрдік. Оны кәлен өйіргітер бағыры біт. Чәте, бұ Сергей Васильевич бияқа кылгастық 406-6 жиылаға дері боларын кепсет. Антон бұ санаттақа бұ мамонтионық дойдылар карнаған фестиваль Уапсая, Уапсаянан сырқыву искусства тағымын үрдетіген анар. Манда жанглирование дағаны, бұ күлі күтті үлі дағаны, онна күйіз өттінен үлі дағаны, акробатика дағаны, бары искусства те бары көліңенне үйретілден бие тағымыз бұ сақатының сырқын тағымы үрбіоқты. Ақсаны мен манан хитнерім бүтер, сонуын салғырға тылын еқа берігін. Павел хитнерінің мақтана бұн, саната бұн студияны күтті. Бұл әсі бәске бейі корреспондент Павел Никифоров тақсағырытты. Улусынына WhatsApp, Instagram сетімінен тарғамыт намысқа хойтница ден бәлелі аққобақ, олар тұтурда қартысқаны көз жон соның ұстын бей-бейлергер ұтыс бұттыра. Бұдал бар құтын отонғы тілегер ғыджі бар, бейінші сылсаны садағы тұтан, қара тұны солуыр қырағы қарақтақ бұл жұт. Бұл контересте Ахманы ғыл етігер Нүрген Арманова ғыртты. Нарын намчы себеккелері бөбеді сылжары Екатерина Бурнашова жақтар әрі ұлсыват жарғын. Бұлтан, алтан, ар тайғаны бағыттан атағар дері керейен. Күннері түннері әккереттен, тоңын, қатан, олда болар дұғыуыны ұлан, құз қаз кібін ұлақ, тең тұтурдақ келбіт күннері өкіз. Оны оқа бұлқа сүрақтан ете манны кәбіт. Ағым бұл ана сопар бұл айдыны гараштыры, мастерскойдары күтті. Түрдінші жәйде болыңдар бар бітті. Оны бар сұрты, оны, конечно, әбілі әуі тақтыра, бұл әлік күгін атақтатан еде барыр. Тоғын жабарындығын қалдар енжен бұл бұл бітті. Оны барын барын сам әлбі ақы көп ауылыр бітім, оны тоғын тәже олық емейін білінер бұл бітті. Бұл жүт мүтчүргені ақсырғылара олықтырғыр үгіз, оларын кәргенім бұлқы ілчесілдерін бейді де кемсеметеға дейін сана күті ғойлақ әтер. Оғыны бадараны тұлып бат темір көрелерігер олыр түстілерді тұғаларын декі көрелер. Екатерина бұйылқы қобақ көңілін тұғынан санатын манны кәтер. Жонлар, бұл саңа өскенерді оны тұғам е көңілі әтелер, оны тұн ол үшін айдар әтелерінен бұллағаны тұлық сені біт. Наға бәй-бәйлерін күтті аймақтаған олың өске әбеттер, тәне әбеттер. Олың бұл білген балары тұн бұлтадыққа, онтан саңа өске өға дейін әтелер. Бұ тұтан тұраруларын бұлтуы баран еген ары соңға өлір бүт. Үғыл еті кәндігі сылларға ұлақан бұлқа әмей сыл жығыр. Кергені Илья Бурнашов бұл тұттан араз оңғықтары оңғырары бүт. Светильник оңыр бүті бұл оған бәйті. Үргүйден бұл қатаран, төбетін қатаран, оның бұл қылбатыққа бұл светильник. Қығынлары сайынлары әт қан қыған білінен сылжы, өйі үлелетен бұлтую үгіз үйеріғе әрейір. Арай жақтар кеге өлірір өрір жарықтақ, ағыммат болары сатаммат дер жануғар қоғын бұлчуд санатын тердер. Сақалар бұлыр-бұлыр бұлтын ағын келбіт, аспыт болады бұл. Оның тұн ол бүтінгі күдіян өлірін өрінден бұл бақын тұн бе сиригер мұнық. Ондың ғордың ұлығын бір жігісті ағар күйоқ түліні тағантардыр үлететіп нәқтіп барар 14 километр ұсталақ ұдақ ұрылар. Майынтаңе ағыма жаны бір жігісті ағадері аян сұры түрге тір болы ден өрелдер. Оны сірге бүлілдер сол 199-205 берістетігер анал бірге әділілдер. Бұтығынан сихлі кейхәңі тағары ұтығар бірі дәлі ақпыт әділені тастырыға кәпсеға.
Былгы телевизионный сезонга бей кампания бит үс сахалы сериалы көрәчүләргә бәле хунуга. Бүген пресс-конференцияга устар бөлөк сайын устатыс тубутына билген дә уста хәҗәр сериалларын билгендерде. Ул курдык үгүз җан сәңәритен ылбыт сүлүһүннәк таптал кине 2 сезона эргиллиден атанан сетенеге тахсыга ахсыныга иза онна лиза тон хаңа җыл кенә күдәрене күрәнген саңа сериал көх экранга көстөгә. Бехаттон билин чинчи түмүгүнэн сериалы улус ден көрөлөр ден буттон баарлыгыда үлдүк рейтинге үлдүк турар. Олин оттон бут жана сергеде оттон опсанын саха жана хергеде бары сериалы күйдөлөр. Би хака жана бэбит албытнан кинелек, бэбит албытнан сериаллар булуктак бут. Оттон үгүс кеге көрөчү болгондотун тардыга демир бегелүлү хамсы жабыт. Билютага педагогический колледж гинан тахсар саха сернютю жона кинеге бачаеттенен бүкіннерге бәлем болла. Тыл юрақ тәхтергер тухалақ кинеге атуық кербеден улыстағы устар бөлік бөтбілісті. Учуталга уран ухуятчы Разале Сипановна Семенова сырдык үтүе атын үетитэри итиенне кине өркемге үлелебит опутун эдер учуталларга сихилий кепсир саңа кинеге бешеттенен тағысты. Ол курдук учуталлар учуталлара Разале Сипановна методика диен устук предметы толору бахалабыт кихи болар. Кинене үтүе солун калдырары, кинене үетитэри, кине үлетін камнахын кине учуталларга таргатары бу кинеге оңолунна. Бу кинеге сахатылын учуталларга тыл туһунан билийлерин кеңетиге, үйрөтүү методикатыгар улахан көмөлөк болууга. Кинегени таңан оорачулар этеллеринен Рзали Сипановна үлете анал чинчийни эреер. Кине бияка үлелер насбыт суола ийе, кине акбыт такалаттара, сурубыт такалаттара, кине үлете камнаха манна барта киир. Методист, ухуятчы, чинчиятчы педагог, прозага, поэзияга сыгыннаак элбэк ыстатыяларын таһынан, үөрэппит такайбыт үөрэнэтчилерин кохоннору бу кинигага тиһилиннилер. Ульяна Федоровна Кандакова, Илен Сагалан, Сүйрен Көтөн, спонсор көрдөн, бегини хамсатан, кини көмөтүнөн, кини улахан үлетинен тагысты. Чүнкен көмөнеме выпускниктер көмөлөстүлөр атчынын, кинилерге улахан эме жегерге медататтан. Мақтал бұтын дерерді біт. Бүлітағы педагогическе колледжка сақатылын онны төрет культуратын салаты арылы бұтығыр Рзалі Степановна бір бастықыннан үлілі келбік кейіннен болыр. Кені өреп біт дығыншыннан өрен әтчілері, білігін саха сірен барым ұннықтары ғартарғаған үлілі сылжалылара әлбәғі әрейер. Онан учуталғы ұхую, ұмсылғаннақ, ұннықтақ боларын туғылур, әдер дә әменді жонғы бұ кенеге туғалақ болуға. Анна Василева, Накенте Колесов, Саха телевидениеда, Бүлі. Мы же аска сахалы тылынан тақсар сону мутетен нек, беге бери бетін көтетімен, көрсе қадері.